Bonsoir, ici André Pinard et on se retrouve pour une autre section du psaume 104. Ce début, on pourrait dire quasiment le début de l'été. En tout cas, on est au début de juin et on voit déjà poindre la belle saison de l'été. Progressivement, belle saison où on ne cesse d'être émerveillé pour les beautés de la nature, tant dans le domaine du règne végétal que le règne animal. Et on va lire quelques versets du psaume 104 qui servent de base à ces quelques couplets, le couplet 10 à 13 du psaume 104. Nous allons lire le verset 1 et ensuite verset 19 à 26. Psaume 104, verset 1 et 19 à 26. Mon âme bénit l'Éternel. Éternel mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es revêtu d'éclat et de magnificence. Il a fait la lune pour marquer les temps. Le soleil sait quand il doit se coucher. Tu amènes les ténèbres et il est nuit. Alors tous les animaux des forêts sont en mouvement. Les lionceaux rugissent après la proie et demandent à Dieu leur nourriture. Le soleil se lève, ils se retirent et se couchent dans leur tanière. L'homme sort pour se rendre à son ouvrage et à son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont en grand nombre, ô Éternel. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes biens. Voici la grande et vaste mer. Là se meuvent sans nombre les animaux petits et grands. Là se promènent les navires et ce Léviathan que tu as formé pour se jouer dans les flots. Fin de cette section. Que ce troisième chant du psaume 104 soit comme un tremplin pour nous propulser vers une reconnaissance et une adoration envers notre Dieu, créateur et provident. Bonsoir, ici André Pinard et on se retrouve pour une autre section du psaume 104. Ce début, on pourrait dire quasiment le début de l'été. En tout cas, on est au début de juin et on voit déjà poindre la belle saison de l'été. Progressivement, belle saison où on ne cesse d'être émerveillé pour les beautés de la nature, tant dans le domaine du règne végétal que le règne animal. Et on va lire quelques versets du psaume 104 qui servent de base à ces quelques couplets, le couplet 10 à 13 du psaume 104. Nous allons lire le verset 1 et ensuite verset 19 à 26. Psaume 104, verset 1 et 19 à 26. Mon âme bénit l'Éternel. Éternel mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es revêtu d'éclat et de magnificence. Il a fait la lune pour marquer les temps. Le soleil sait quand il doit se coucher. Tu amènes les ténèbres et il est nuit. Alors tous les animaux des forêts sont en mouvement. Les lionceaux rugissent après la proie et demandent à Dieu leur nourriture. Le soleil se lève, ils se retirent et se couchent dans leur tanière. L'homme sort pour se rendre à son ouvrage et à son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont en grand nombre, ô Éternel. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes biens. Voici la grande et vaste mer. Là se meuvent sans nombre les animaux petits et grands. Là se promènent les navires et ce Léviathan que tu as formé pour se jouer dans les flots. Fin de cette section. Que ce troisième chant du psaume 104 soit comme un tremplin pour nous propulser
vers une reconnaissance et une adoration envers notre Dieu, créateur et provident. Psaume 104, troisième chant, couplets 10 à 13, version Godin 1998. Tu fis la lune avec ses changements qui nous permet de diviser le temps, et le soleil à connaissance claire de son coucher dès l'instant qu'il éclaire. Tu fais tomber un sombre voile épars qui sur les champs flotte de toutes parts. Les animaux des forêts obéissent à leurs instincts et de partout surgissent. Les lionceaux, eux-mêmes bondissant, hors de leur trou, errent en rugissant. Après leur proie, attendant la pâture de toi, Seigneur, qui donne nourriture. Puis aussitôt que le soleil fait jour, les fauves sont rentrés dans leur séjour et la vautrer tout le jour sans qu'ils osent s'en échapper. Ensemble ils se reposent. L'homme à son tour peut sortir sans danger. Vers son ouvrage il va se diriger. Chacun travaille alors puis la journée par le repos du soir est terminé. Ô Seigneur Dieu, que tes œuvres diverses sont merveilleux à travers l'univers. Tu as tout fait avec tant de sagesse. Le monde entier est plein de ta largesse. Quant à la grande et spacieuse mer, on ne saurait dénombrer ni nommer les animaux qui dans son sein pullulent, moyens, petits, très grands ou minuscules. Sur cette mer naviguent les vaisseaux, là tu formas pour jouer sur les flots. Cette baleine à nos yeux monstrueuse, ta créature, elle aussi merveilleuse. Ta créature, elle aussi merveilleuse.